Yeah. On est où là? First turns of the year. Cerise Creek. Up the Duffy Lake Road. Ouais, donc on va aller chercher un peu de power. Like the old rock skis. Powder gear. Rock board. Yeah, on va rocker. Quelque part là-bas. Là on est dans la marche d'approche. Déjà pas mal de neige, hein Simon?